Arctic Rally Finland on alanud, testikatse on tehtud, mina olen siin ja ma olen nagu päris amatör, aga vähemalt lume tausta sain taha, sest lumi on igalt poolt peaga ära läinud, ma olen Rapla laulu laval, seal tagapool, seal on sajandaks Eesti sünnipäevaks istuti 100 tamme, nii et ma vaatan, otsin põhjust, et ilmselt ma pean ka sinna ühe tamme istutama tead kevadel, aga see selleks. Nüüd mis nüüd juhtus? Juhtus see, et amatöör on nagu päris tõsine amatöör, kui keegi teab, annab nõu, ütleb, kuidas värki on. Et ma siin sain Egon ja Silluga väikse intervju teha, aga kuna ma olen amatöör, siis otse loomulikult ma ei suutnud seda salvestada. Võtta, see oli nüüd vätukene paast, et peale seda testi katset, et siis ma sain nendega Zoomis teha. Kui keegi teab, siis äkki kirjutavad mulle, et kuidas ma seal pean seadistama, mis ma pean tegema, et ta salvestaks nagu. Et ta ei salvestanud mul seda ära. Nii et siis ma pean nagu oma sõnadega rääkima nii palju, kui mul meelde ja siis mul on see pea ka teate nii nagu on tead. Ma Egoni käest küsin, kuidas nagu tunne muidu on, et tunne on jumala hea, auto on jumala hea. Et selles mõttes on äge. Silveri käest küsisin ka, kuidas Silver. Silver ütles, et tal on tunne jumala super. Küsisin, et kas on tehtud mingi märge ka või mingi kokkuleppe sõna välja mõeldud, et kui legendi lugemisel läheb rida paigast ära, et siis saab Egonil öelda kohe, et näiteks, et blackout või midagi, et Egon teab, et nüüd kaart ei ole, tuleb ise panna, aga Silver ütles, seda enam ei juhtu, et kõik on nii paigas, et on paigas. See on siuke teema. Siis ma küsisin ka, et kuidas, mis seal, et esimene raks, et sõitis, et kuidas siis aeg nii siuke väike oli, aga seal tuli välja, et keegi oli seal kuskil lumme pand ja siis sellega pidi kõvasti hoogu maha võtma ja siis ta jõudis Ogierile järgi. Ogierile jõudis järgi. Ma ütlesin, Ego, kuule, et seda oleks pidanud filmima, aga jah, et pardakaamera näitab seda küll, aga vaata, see on siuke teema, et selle WRC's on seal kuidagi mingisugused nõuded ja reeglid, et seda ei tohi nagu jagada. See on muidugi väga kurb, sest see oleks ikka ülikõva olnud vaadata, kuidas Egon R5-ga jõuab Sebastian Ogierile järgi raisk. Nii et see on kindlasti tulevikus on see väga-väga kuum video, et ma ei kujuta ette, kus seda pärast näha võiks saada, aga ilmselt ei saa, seda saab WRC käest ilmselt osta pärast seda videot, aga selles mõttes, et äge. Ja teise katsega sai kõvasti panna, selle aeg oli ka näitas seda, ma küsisin, et oota, kas siis panidki nagu nii täiega, kui vähegi saad panna, tõest ei pand täiega, et võttis niimoodi kesket läbi tead. Värki rehvide kohta küsisin, võt selle pildi ma panen, ta rehvist pildi saatis mulle, selle pildi ma panen siia juurde, siis kõige lõpa, ei, ma panen kommentaaridesse selle pildi, aga et selle kahe läbimisega, mis on, et vaata, ka rehvi kulub palju, et seal mõni nael sai või kuidas see on siis piik või see sai ikka pehmeks juba tead ära. Nii et see saab nagu karm värk olema, aga ma küsisingi, et kuidas nüüd on, et see katse, et kas siin olid ka mingid, et Vertsu jäljed ja RIT jäljed ja kuidas see jäljeteema ka on ees või ei ole. Et või lumes siuke sudrumudru tuleb ette ja tõesti ei ole, et see oli siuke väga hea lai katse, et siin ei olnud nagu seda lugu ei olnud, aga et need, mis pärast tulevad, et nood on nagu sellised kitsad ja värgid, nii et seal eksimisruumi ei ole selles mõttes, et siin testikatse ajal nägime ka, kes sinna lumevallikesse natukene läks ja sinna jäi ka, et Tiri sai ka teha seda gümnastikat seal lund visata, nii et ilmselt see lõbus ei olnud. Muidugi Rohanpera pani kõva avalduse seal hommikul kohe, aga Ott sai seal ka ennast, et väikse vist seadistas seal midagi, nii et pani ära näitas, et Ott ei lähe ka sinna nalja tegema, täpselt nagu Egon Kaur, tema ei lähe ka sinna nalja tegema, nii et äge saab olema, vaatasin, ma pani imestama Solbergi seal teise läbimise aeg, et kus läks juba paremaks, et tal on ka eks see arjumise teema tead, aga vaat siin ongi siuke küsimus, et ma ei tea, ma sinna Petsevi leebele panin ka selle küsimuse, seal äkki spetsialistid vastavad, et kuidas selle teemaga on, et kui näiteks mingisuguse imevalemiga peaks juhtuma niimoodi, et Solberg näiteks lõpetabki poodiumil näiteks, no see on oletuslikult näiteks, et mis seal spetsialistid arvavad siis, et kuidas
värk on , kas me näeme Oliveri sel aastal mingitel rallidel veel WRC roolis või mis teema on, et või ei tea üldse, mine tea, kas nagu Toyotal on neli autot terve hooaeg rivis, et kas Hyundai paneb ka äkki terve hooaja neli autot rivi peale. Et see oleks muidugi omamoodi sünge, et potentsiaali on selles Oliveris kõvasti. Aga Preen näitas jumalast üüber aega, nii et Preen on minu arust ka siuke üüber üllataja vend, et selles mõttes on siuksed vennad, nagu Sordo praegu ei sõida, aga on ikka ime vennad küll, et mõned vennad sõidavad ja testivad, saavad kogu aeg sõita ja siis mingi mees istub põhimõtteliselt kodus ja võibolla seal mingi väiksemat autodega oma lõpuks oma fanniks sõidab ja siis tuleb ja siis sa kukub paugutama, täpselt nagu oli Rally Estonia. Preen tuleb, ütleb, ta pole elu sees nii autoga sõita saanud ja pani ka näitas siuksid tulemusi, et ohoho, teiseks na. Nii et siin saab niivõrd äge olema, et mina käisin praegu juuksuris ja ma ei tea, ma olen nüüd koju, teen ette valmistused, et toolis oleks mugav olla, sest seal saab ise niimoodi kõvasti kallutama ühel pool teisel piduripedaale tallama, nii et närvida nii läbi, et emotsiooni praegu esimene see hommikune, see oli seda, et vaata nagu selline harjutamise variant, et korraga sellikest ilmselt litakad peale ei tule kohe, muidu hakkab pumpäki niimoodi puperdama, et praegu tuli sedasi ära, et nagu hommiku võimlemist ei olnud ka vaja teha. Juuksuris see käigu mul äge, ma tahtsin täna, et teen trenni nagu, et siis lähen kõndides, jalutades, aga juuksuril seal tuli midagi vahele, küsis, kas kohe saad tulla, see oli mul hea ettekäänne, ma sain autoga minna, tead, et jumala väge ja nüüd siis tagasi tulles ma tegingi, et juuksurist tuli välja, just siis ma saingi Egoni ja Silveriga rääkida natukene, aga ma ütlen, pildi saime ette, üksteist nägime, rääkida saime, aga kehva oli see, et see asi ei salvestanud seda värki, et ma ei tea, kas see üldse saabki, et salvestab, nii et palun antke teada, sellepärast siis äkki ma saan nende käest jooksvalt ka veel midagi küsida, sest ma olen amatöör, igas mõttes olen amatöör ja ma olen selle üle väga happy ja teate mis või? Kõik, kes te olete Egonit Sillut toetanud, suur aitäh teile, kes veel ei ole, et te võite praegu ka teha, sest me peame toetama neid kuni hooaja lõpuni, nii kaua kui nad osavad, ilmselt Rally Estonia on äkki viimane või siis seal Hispaania ralli vist tuli ka, et mine tea, äkki saaks sinna ka veel minna, aga me peame ja vägev oleks, kui me saaksime niimoodi, et per ralli igakord, et vähemalt fännide poolt oleks üks kolmandik, see oleks kõva, sest meil tuleb emotsioonid, saate nüüd ise kõik tunda, miuke äge emotsioon tuleb, hoiame pöialt, mina võtan varbad ka pihku, kui ma istun diivani peale, et hästi läheks ja muidugi teistel poistel ka, et Linnaväel ja Jeetsil ja et nendel läheks ka hästi, et nad kõik tuleksid kohe täie hooga läheks, sest mis mul Egoni puhul veel meeldis see, et ma seal ajatabelist vaatsin, et ta oli seal kuskil Mikkelsenis ka kiirem ju värk, et selles mõttes jumala kõva, aga pärast siis sai ikkagi kõikidest R5-test teise ajas, see on hea kõva märk ja ega nüüd, sest ta ei võtnud kõvasti, ta võttis niimoodi suht lõdvalt, et kindla peale tead. Et sedasi, ma ise küsin veel, et kas sõitsid niimoodi, et võt hästi niimoodi just esimest korda kui läbis, et äkki sõitis niimoodi pehmelt, et hoiab nagu rehvi kokku, et ei ole raisata siin rehve midagi tead. Aga ütles, et ei, et siis oli, jah, ma seda võib rääksin, et oli ette jäänud, aga nüüd ma loodan, et ma kedagi ära ei tüütanud, selle video ma panen nüüd üles, olen äppi, eile ma pidin, Aigar on siin mingi, milles see seisnes, et Aigar on saanud, ta tahtis seda, nagu alati neid sünnipäeva lapsi õnnitluse värgi panna ilusti piltide ja värkidega, aga seal, nii palju kui mina sest raportist aru sain, seal tuli välja, et üks pilt vist, mis ta kasutas, see oli sünnipäeva lapsest endast, et see oli vist kuidagi niimoodi, mida ei tohti kuidagi mingi Facebooki, mingi suge community, mingi reeglite järgi just nagu ei tohi panna või mingi siuke teema oli ja sai siis igatahes kaks päeva, näitas seal, et kaks päeva ja veel 12 tundi on tal nagu väike blokk, siis ta saatis selle teksti mulle ja siis mina paningi selle teksti üles. Aga pilte ma igaks julged panna, sest ma ei suutnud identifitseerida, millises pildis oli probleem. Aga nii palju, kui mina aru sain, seal oli ühes pildis oli probleem. Aga vahet ei ole. Nii et murakas, palju õnne sulle tead. Teid on murakad nii palju, et see on siis ütleme niimoodi, see on Margus Muraka vend, ehk Roland Muraka isa. Nii et olgem kõik kõvad ja vaatame äkki läheb hästi. Tšau, kläu, ma katsun veel ilmselt mingi päev äkki teen mingi video, kui enne ei tee, siis teen pühapäeval peale rallit ja siin keegi tahtis, et
kirjutati mulle, et ma võiks teha oma rekkast ka sellest plekist kodust, mis mul on, et kuidas seal elamine sees mingi komfort on, et seda ma teen järgmisel nädalal. Aga nüüd, ma lahkun, ma ei tea kummale poole, ma panen jooksuga, et ma saaksin kaamera kinni panna. Hurraa, jee! Yeah! Niimoodi, mina sõidan, lähen koju trallit vaatama.